Viewers, eneka ase eligibility criteria, apni khan screen te sabo pari ase. The applicant should be an indigenous inhabitant of Nagaland. To applicant tu etu indigenous inhabitant thakibo lage Nagaland la. To any individual, point number 2, any individual above the age of 18 year who is currently enrolled in college, university is eligible to apply for the CNY. This is encouraged to more people to take part in the creator economy. To etu age tu hoile 18 years thakibo lage, above 18 years and above thaka khan enroll kuribi koa ase. Aro currently college khan te, university te puri thaka khan na, aro student khan etu bi eligible ase koina janai ase. Point number 3, the individual should own a smartphone for taking basic video. Individual khan tu ekta smartphone thakibo lagibo. Kile mane without smartphone tu etu eku kam nai. Smartphone thakile bishi important ase, aru etu smartphone thaki kena video khan bi banabo paribo. Point next tu hoile point number 4 ase, applicant should be dedicated to creating at least one quality video per month. Applicant khan tu ekdam dedicated thaki na ekta video at least banabo lage mohina te na. To etu eneka ase. Next point tu hoile, the theme of the YouTube channel should be dedicated to any one or two maximum of the following theme and sub theme not limited. To etu themes khan tu niche te ase, apni khan sabo pare. Eneka theme thakibo lage, apni khan la channel la content tu eneka thakibo lage, finance la upor te bi thakibo pare, entrepreneurship, Naga culture, career pathway and geopolitics, eneka thakibo pare. To etu khan alag alag categories ase, finance bi ase, entrepreneurship ase, Naga culture ase, career pathway ase and geopolitics ase. To next tu moi apni khan ke scan QR code khan moi dikhai dibo apni khan ke, to bhal para sai sabi koina request kuri ase. To next update tu eneka ase, sabi apni khan screen te sabo pari ase, application timeline. To all eligible participants should submit their application only on this Google Form. To Google Form te apni khan sabi kena etu Google Form te apni khan scan kurina Google Form pai jabo. Screen te sabo pari ase apni khan, application without video submission will not be considered. The last date of the submission will be July 10, 2025 at 11:59 PM. To last date of submission tu etu July 10 ase, 10 tarik. Etu last din ase, aro timing tu hoile 11:59 PM tok ase. The result will be announced on July 26, 2025 on the social channel of Member of Parliament. To ami khan la Sir Supok Marin channel, tai la channel pora, tai la social media account hon pora etu result tu announce kuribo koina janai di ase. Aro ANSU la bi social local dailies newspaper khan te nohoile bi alag alag media channel khan te bi etu ulabo pare. To etu karne moi apni khan ke etu janai di ase. Aro screen te apni khan QR code, quick response code apni khan sabo pari ase, apni khan scan kurina etu fill up kuribi koina request kuri ase. Aro any queries thakile apni khan ki ki problem thakile bi apni khan comment section te moi ke type kuribi, moi apni khan la problem tu solve kuribo try kuribo. Aro etu email number di kena ase, tate email bi apni khan kuribo paribo, mail dhalibo paribo koina apni khan ke etu in short pora request kuri ase. Please etu video tu bishi share kuribi koina request kuri ase. Naga family members khan ke request kora tu hoile sob YouTubers khan ke share kuribi, small small YouTuber khan ke share kuribi, tahan ke bi grow kuribo dibi koina request kuri ase.